Gua nir mal kɛ nhiam kɛ nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛn video mɛ lɛ däman dan ni Vandy Ranky, ŋäc kɔn Vandy Ranky ɛn ɣöö jɛn artist mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ tämɛ cɛ di̱i̱t mɛ cɛ jɛ ka̱m raar. Kuac rɛ go̱r ɣöö dee yɛn ɛ jek dee yɛn ɛ support yɛn cuɔ̱ŋ jɛ kɛl kä YouTube dɛ. Bɛ liŋ dɛ bɛ jɛ lat gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö bia jɛ kulɛ jek, kiɛ bia video dɛ mɛ da̱a̱n pay ka̱m raar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia jɛ kulɛ ŋa̱c kiɛ bia jɛ kulɛ nɛn. Ɛn video mɛ pay jɛ ka̱m raar ci kɛ mɛn, cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö dee yɛn kulɛ support kä channel, gua̱a̱th da̱a̱n dee yɛn jek thi̱n. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä kɛn jɛ jek ɛn ɛmɛ go̱o̱r jɛ nɔ jɛn dee jɛ nyuak ni rin kɔ̱kiɛn, kɛ dee la rin kɔn tin ba nɔŋ kɛ gua̱a̱th mɛ dee yɛn ka jek. Cuɔ̱ŋ a kɛl kɛ dämandan ni Vandy Ranky, kɛ di̱t mi lar ɛn ɣöö nhɔakä ji̱ nyamɛ, jɛn a di̱t mi pay release kiɛ pay jɛ ka̱m raar, go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee yɛn cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl kɛ jɛn di̱t ɛmɛni. Liŋ dɛ cua jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö bia wä thi̱n, bia jɛ wä liŋ a gua̱a̱, a di̱t mi gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ, ruac jɛ kɛ kui̱ nhökä, a jɛ naan go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn bia tekɛ mal ɛnɔnɔ. Bye bye.